Nabasa yung kanan eh. Sabi sa inyo, mas matulin yan eh. O yan, ang tunay, hambang. Uy, may radyo kayo? Usi ka po yan. DJ, first year lang DJ, tapos let's go lang. Natin trading. Oh, first year lang, first year tapos deep lock, no. Deep? Ah, yeah. Yan na. Go, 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 go. Diretso lang manibela, ah. Yep. Kaliwa ka yan, kanan mo, kanan. Oh. Sino ba? Anton ba? Sino to, Anton? Diretso ka lang, sumunod ka lang dyan. Low, first year. Low first gear. Diretso manibela. Kailan mo, PJ? Venera, bitaw clutch. Yan, diretso lang. Let's set the brake. Bilis lang ano. Bagong preno. Sige, diretso lang. Sige, tandaan lang. Hop, roll lang, tandaan lang, roll lang. Roll lang. Tandaan lang. Alam mo ba yan na siya eh? I wanna see this. Wala ka ba na yuki lang? Tandaan lang, roll mo muna. Roll. Clutch muna, clutch. Yes, Anton, yes, Anton. Babasa yan. Kopi yung plaka, buti plaka. Hindi naman. Tama ka sa'yo, Mike? Hindi, ano, Cooper Pro. DJ, ayos ba? Mga pinagdental parts ang plaka mo, punta na yan. Nababalik yan. Nababalik naman eh. Rally yan! Wala talaga plaka to ha? Wala, tinanggal. Oh!